Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan nga Oliver, nga iti agdama kat adda ijay Taiwan. Nga masakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Shout out para kada Florenda Kimpaoy, ni Mandy Kurisay iti Taiwan, Judeline Bueno, listening in Hong Kong from Cagayan Valley, Jasmine Rivera iti Qatar, Jen, listening in Hong Kong from San Gabriel, La Union, ni Marites Lin, listening in Taiwan from Aritao, Nueva Vizcaya, Gina Oribelio, kastamat ni Jonalyn Nadera, listening in Hong Kong from Pangasinan, Pamilya Bristol, ijay Turod, Quezon, Isabela, kan advance happy birthday inton February 19, kan ni Kuyang Junior Palikpik, kan daydi tatang Pito Palikpik Senior, inton February 20, from Jervy, Bristol. Kablaawak man di anak ko ang nag-birthday iti February 5 from Rosetta Ramos iti Abu Dhabi. Dagitoy karubak dito'y Bangbangkag, Garcia kan Rivera family from J.R. Macalope iti Barukbok, Santa Marcela, Apayao. Happy birthday iti February 5 kani Ira 06 Adventure iti Germany, ni Zandra de la Cruz, dagiti taga San Pedro Apartado, Alcala, Pangasinan from Julieta Cordova.
Belated happy birthday to my nephew Rafael Renz Mendoza Lucas, idi February 4. Kan advance happy birthday to my son Mark Jade Mendoza Krabahal, inton February 15, ijay Baguio City. I love you anak, from Lavleya Mendoza. Shout out kani Isagani Yalong Bolyeser, kanti pamilyana di Tabinalunan, Pangasinan. Ni Bray de los Santos iti Oman. Joby Kita listening in Doha, Qatar. Pamilya Borirme Flores kan Padawang, from Monmon Padawang iti Alaminos, Pangasinan. Advance happy birthday kani tatang ko Simon Medina inton February 25. Happy 63rd birthday kan amin at tagasaranay Kabatuan, from Floresma, Castañeda. Nilani Equoy, Jillian Apalya, kan amin kami dito'y public market, dito'y Cervantes Road, Mankayan, Benguet, from Rachel Bachoco. Shout out kani Geraldine Larocco. Happy birthday kani Apok Jaymar Imbat Jr. from Lola Jean ti Singapore. Emma Cardenas iti Hong Kong, ni Jas Molina iti Hong Kong, kastamutan ni Rai Yan. Kablaaw kanitatang ko Santo Belleza, kan dagiti anak ko, da Amber, Jazel, Ryan, kan Joshua, kastamat ti asawak ani Ambot Binag, from Raquel Binag. Shout out kani Joe Kamkam iti Singapore, Rose Ann Confeso iti Hong Kong, ni asawak Elsa Carino, dagiti anak ko ni Jobert kan Divine, kan ni mamangko Flor Carino iti Nueva Ecija, from Jemerson Carino. Shout out pa kada baby Moke ni Lori Manabat iti Dubai, from Isabela. Sally Guarte Vlog iti Singapore, kastamutan ni Sandra Oyad. Amin at tagabagabag, from Ariel Timbresa. Happy birthday kani anak ko Nebraska Manalo iti Tarlac, from Wilma Mamerga iti Hong Kong. Shout out iti asawak ani Girly, dagiti anak mi Zyril Angel, Nika Angela, kan Clixie Nikali Cabero iti Camarag, San Isidro Isabela, from Clifford Mark Cabero iti Santa Clara Gonzaga, Cagayan. Kastamutan a shout out kada Michael Bruce, G. Haramilia, Aida Garcia, kan Bess Mads. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Oliver. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Oliver, kan amin dagitinagan nga inlanad ko iti surat ko, kat nabaliwanan. Ada kita dito'y Taiwan, manang, kat nagasatakmet, tanapintas ti trabaho iti may sa akumpanya ditoy. Ti amak ti sigod nga agpapaay ditoy, manang. Kinapudno na, di makelak ang makabulan laeng iti lasud ti kada 3 atawan ang makaden namin ni tatang ko, gapo iti trabaho na ditoy. Ninanang ko tinapalalo ti rigat na kanyak, sipod na addaanak iti nakam. Amok nga ado ti maibinglay ko nga adal iti inak isalaysay. Iso asapay la ko mamanang, tamapili met, ama idrama. Kablaawan ka anak ko, ta nagturpos ka iti high school. Kunaklakit din no di ka agturpos. Anyakit ta saanan? Ayanan nga din kari yung ikandak iti kwartak nagturpusak, mama. Ha? Yun ati kwartak, tarumwarak. Ne, apay arumwar ka ngay, Oliver. Kat umay dito'y dagiti kakasinsin mo, ta celebraran tayo ti panagturpos mo. Kat, anda kayong mata mga sikaso kadakwada. Anya? Alan itad yun ti kwartak tarumwarak. Ada tulagan mi kadagiti barkadak. Itad yun ti kwartak, mama. Saan nakasumong
sumurot kan ka, Oliver. Ha? Ngamin, ag-celebrar kami kadanan ng kantatang ko. Anya ka matin, Margie? Maminsan ka lang nga awisan kat. Wrong timing mo't ngamin ti awis mo. Alkalpas ti graduation tayo. Rumbang laang akadan na tayo ti pamilya tayo, ah. Ag-celebrate tayo. Kaslag celebrate tamot lang nga ta kadwata dagiti barkadak. I-celebrate mi ti graduation ko. Ala ka, ni mamam ti rumbang akadwam, kandag iti daduma akabagyam. Diyak nga rod kaya ta kadwa dagijay. Sika kung dagiti barkadak ti kayat ko kadwa. Maditi kasta, Oliver. Masakitan lakit din ni mamam iti kasta nga aramidam. Anya ka matin? Di na ka din sermonan. Umay kakit din. Kaya't ka makadwa ita. Lading itak, Oliver. Ngam, saan nakasumurot kan ka? Makamu ka. Nada sa balya babaya mamamok. Isu ti libre. Adakan ka dayta, ah? No dayta ti amo mapagsaya atam, di makaamu ka. Ngam di naktumot tan makita no aramidam ti kasta. Ha? Tandaanam dayta, Oliver. Pasensya kan lakay. Ngam talaga adi mo makasarita ni Oliver. Taaging ga ita, di pa'y simmangpet. Anya? Apay, sa dino dayan na. Ay, apaman ang nakasangpet kami dito'y balay. Kalpasan ti panagturpos na. Rimwar matlaan. Anya? Kunak man nun nagselebrar kayo, kaputa nagturpusan. Dagiti kakasinsin na laangan at ikadwak anangan dito'y balay. Ngam ni Oliver, saan mi akadwa, ta sinarak na dagiti barkada na. Ay, anyan di kasta nga aramid ni Oliver. Mama! Lokatan to nito! Anya tayo, Jemina? Anya't mapaspasama? Mama! Mabiitlaan, Rodrigo. Si mangputan ni Oliver. Mabiitlaan. Ay, anyan ti kasta alangam, Oliver. Dandan di ka makakunail ga po itinalaos abartak mo, anak ko. Siyempre, nag-happy-happy kami nga ron, Mama. Ta-graduation ko. Di na barte ka. Apay ay akasta ka, anak ko. Asino ti malaam kat saan mo't amang nginom ti amam. Mama, ano si kamot ti manginom, Mama? Anya, Awang ano ilimod mo lang kan ni Papa. Ngam gayam, manginom ka. anya kalakit din aya. Tilay bagbagam. Mapankakit din iti silid mo ta maturog ka. Ay, saan pa Mama? Dituyak pa salas. Madamdaman ito na mapanakit di silid ko. Da kayong timaturog no kaya teo, Mama. May bandak pa dito, itado ti panunutek. Kaya ko ti ang may sa. Nalabas ti aramid ko idi agtutubo ak manang Emmy. Katkas iti nakunakon, ni mama ti ado ti rigat na kanyak. Gaputa da kami ti agdandan na. Agmay saak namin nga anak, sa adakat nga rod idi dito'y Taiwan ni Papa. Iso ama aramid ko amin akayat ko, tadinak kabailan at ubngaren ni mamak. No adda idi ti kayat ko, masapol amagunod ko. No anya ti imbagak, iso ti rumbang amasurot.
Ta talaga nga agwalaak, no mapaayak iti anyaman at arigagayak. Iti na minsan, nagawidak manen anabartek manang. First year college sak idin. No, di dagulit ni Papa. May papa ni di pagpagatan ko ang motor. Sana ko nga gadal, Mama. Anya, Nagrigat sa tiag commute ang mga panag-eskwela. Sa ita, para motor lang nga pagpagatan ko. Di dagpay may gatangan. Di sa naklangan nga gadal. Oliver anak, saan mo't basta-basta ti kayat mo ket? Saan aga po ta imbagam itan ket addan adagos? Saan amabalin ti kasta? Anya kita sana mabalinan nga ipagpagayo at mabalin. Nagmayat matisad ni Papa iti Factory iti Taiwan. Nalaka lang ang makaipatulod da iti kwarta paggatang ko iti motor. Oliver, Nakaala ko niti student permit kong magmotor, Mama. anya, kasano anak kaala ka ngay? Discarded mo ito na. Dito ya. Kita niya. Dito ti student permit ko. Ngam student permit laang da ito'y anak ko. Saan pa'y alisensya nga agmaneho? Mabalinda ito, Mama. Isumaramidan yung tipagbagak. Tagulitan niya ni Papa. Tanusan da ka patgan. Talaga sa anak ko nga gadal. Diyak kayat nga ipaypayso ni Oliver ti Pangtana Rodrigo. Iso nga igatangak laangan iti motorsiklo na. Anya, ngamina, amom adelikado ti motor. Kan maysa, si kan a mismo tinagko ng student permit lang di igam na. Saan a lisensya day jay? Kunana mo't mabalin ka nun day, Jay. Anya mapalinen? Sana mapalin mina. Masapol at natilihiti mo a lisensya tapno makamaneho iti motor uno anya manakita ti lugan. Ngam Rodrigo, duwan nga aldaw asaan asimrak iti pagadalan ni Oliver. Madanaganak. Ay, Mina. Iti duapay lang nga aldaw a panaglangan na. Sigurado nga adun tinaliwayan na iti pagadalan. No agtultuloy asan asumrak, kasanulaangan ngay. Anyan ni Oliver. Tatsaram mat ngamin abakat. Sana pampanuynoyam lang tanda niya manakayat la. Diyak kayat nga agaramid ti anak ta iti may kaniwas. Iso ang makaamuditan. Kisaya kun ti urnong ta. Taigatanga kun iti motorsiklo ni Oliver. Anya ngay, Margie. Makigiddan kan kanyak, Kakaiso na nga dan motor ko. Mabuto nga ko, Oliver. Saan ka pa'y anairuang nga agmotor? Ngam iyangkas na kon? Diyak kaya ti maaksidente. Anya kumaga po ang aksidente ka ngay. Safe ka kanyak, Margie. Nakita ka ang nagmotor idikalman. Dandani ka na tumba. Ha? Iso ang mabuto nga kung umangkas iti motor mo. Ang mga nun niya pa'y ti mapasamak. Okay. No di mo kaya tumangkas iti motor ko. Patgak nga rutikid daw ni Pamela. Nga iyangkas ko kat itulod ko yung balayda. Anya? Sorry ka langan, Margie. Ni Pamela ti iyangkas ko. Ta itulod ko yung balayda.
Nay, apay nga itakala ang... Ha? Anyat na pasamakan ka, Oliver. Apay ang nagado ti donor mo. Nadisgrasya kami kan ni Pamela iti motor, mama. Anya? Ay, Diyos ko. Anya tinapasamak? Kan asino day ta Pamela? Padak nga estudyante iti universidad, mama. Inyang kasko. Tay tulod ko iti lugar da. Numtsak mo't ni namnama na alas gayam ti kalsada iti ayanda. Malaksid nga abot-abot. Nagilit pa'y. Kat, anya tinapasamak? Anya pa nga, mama. Nadisgrasya kami, ha. Ni Pamela, nasugat ti ulo na, hindi na ikanal kami. Imban media ospital. Nakaro ti pungtot ti amana, kat pinabayadan da kanyak ti gastos. Kasta amot na, dinawatan da iti danyos, gapo ka no iti napasamak. Ha? No jak ka no may pa iti kayat da. Pabalod dak. Nangruna ka ti student permit lang ti dokumento nga igam kong agmanmaneho iti motor. Kat, anya nga iti inaramid mo, anak ko. Naimbag ta pinalubusan da ka nga agawid. Awan taimbaga ka kukuwatan ti motor ko, mama. Anya? Kastan na tinaramid ko, mama. Tapno sanda ka pa ibalon. Kasjay ti kinalabas ko manang Emmy. Awan kwenta na kanyak, no kasanuman kabalor ti alikamag. No mapasubuak, kat masapol nga adda bayadak, iprendak dagiti gamit ko a nagrigrigatan a ginatang dagiti dadakkel ko. Masansan nga ibaga kanyak ni Mama Idi, asaan nga agpidpidot iti kwarta ni Papa, iti balasiw taaw, ngamjak ipangpangag. Kas iti nakunakon, no anya ti kayat ko, masapol a magunod ko. Kasanuman kangina ti balor na. Ti pan naka-aksidentek iti motor, akadwak ti may sa babae, nasunutan pa'y iti nagduduma a pagteng, a nagresulta iti pan nakaibos dagiti alikamen ko, nga impagpagatang ko kadagiti dadakkel ko. Agingga adimteng timay sa apagteng ajak pulos ni namnama. Graduating ak idin iti college. Ha? Ni mamamot tagsang sangit. Apay nga ta. Asit gak man ta kasaritak. Mama? Oliver, anak ko. Oliver. Ha? Ni, apa yun, mama? Apay nagsang sangit kayo. Sakit. Kalat niya narakop dak. Ni Papa, anak ko. Ni Papa. Ha? Apay ni Papa? Anya tinapasama? Na-aksidente ni Papa Vijay abroad. Anya? Dahil tati ang paiso. Kawawag launay ti kayem na. At dahil iti hospital niya abroad ni Papa. Katsak payam mo, noan niya ti kasasaan na.
Kanayon nga adayo ti nakaiturungan ti matang mo, Oliver. Kanayon anaunag ti pampanunutem. Margie, Amangan no da maitulong ko. Ibagam laang. amumot nga adan dito pagilyan tayo ni Papa. Kapoy tinapasamak yan kuha na di Taiwan. Kapilitan ang nagawi din. Kaya't ko ti makaturpos, Margie. Ha? Graduating tayo na. Ngam nagado dagiti nasken nga i-cope up ko. Nagado dagiti nasken na kamatek. Tapno pumintas dagiti grades ko kat makaturpusak. Oliver, Ti parikot ko ita. Amang ang nawanan ti busbusak. Gapoy ti napasamak kan ni Papa. Oliver, Itala mapanunot ko dagiti sinaysayang ko ida akwarta. Ang nagbambanugan ni Papa iti kada na iti abroad. Itala maamiris ko akasapulak gayam dagiti winalwaldas ko akwarta. Itala nga mapanunot ko ti amin. saan pa yan nala daw ti amin, Oliver? Mamati ak iti kabaalam. Iti kinasirip mo. Masiguradok ak kabaalam asarangkan ti parikot ang mapaspasaram ita. Iti panagadal mo man, kan iti pamilyam. Aramidam nga inspirasyon mo dagiti dadakkel mo. Tapno agbalin ka natibgar. Ada aklaang ditoy. Alalayan ka, Oliver. Saan ka abaybayan? Malunag ti puso ka makakitkita iti kasasad ita ni Papa. Kasta amat ni tirigat ni Mama ang mga asikaso kan kuana. No may sublikla ko madag iti sinaysayang ko ida kwarta. Dakkel ko matulong dayjay. Iti kastoya kasasad mi ita. Ngamuran niya pa itaramidag. Hindi akong may subli dagijay. Ngamin. Jakon may sublit na palabas. Makapaladingit ti kastoy ang mapaspasaran mi ita. Naglablabusak nga minidi. Ito. Aramidam nga inspirasyon mo dagiti dadakkel mo. Tapno agbalin ka anadibgar. Adda aklaang ditoy. Alalayan ka, Oliver. Saan ka abaybayan? Kasla agal-alangugan iti lapayag ko. Dagitin sawang ni Margie. Owen, husto ni Margie. Masapol nagbalina ka natibgar. No naglablabusak man hindi. Daytoyin ti kundaway tapno malitupak ti panaglablabas ko. Saan ko apaayon dagiti dadakkel ko? Nangruna ni Papa. Ang nakakaasiitan ti kasasaan na gapoy ti pan naka-aksidente na iti abroad. Masapol nga agtor pusak. Ket agsalo kagak para kadakwada. Mama, nalpasan ti amin ang papeles ko.
Adamo schedule ti flight ko. Oliver, anak. Oh, saan kayo nagsangit, mama? Kita nga siyo. Ta saan niyo abay-bayan ni papa? Ikari kasayatag nagtrabaho dyan Taiwan para kada kayo ka ni papa. Ganad ka ijay, Oliver. Diyak kayat nga dadaka sa mapasamakan ka, anak ko. Awan ti daki sa mapasamak kanyak, mama. Ikarit na ita. Kat pakawanandak ka dagiti bindot ko iti kalabas. Pakawanandak ko, ma. Anak, di mon panunutan dagijay. Tinapatag itakat nakaamiris kan. Nakaturpos kan. Ita, agtrabaho kan. Basta tikid daw ko, anak ko. Aganad ka iti yadayom kada kami iti amam. Mama, Si kakaradkad apalubusan ka. Pangaasim. Ta si kakaradkad ka kumamot lang nga agsubli. Iti dinami ken ni papam. Pagpapaayak dito'y Taiwan, manipod iti damo nga imayak dito'y, nga aging gaita, kat iti matlaang pabrika ang nagpaayan ti amak, manang Emmy. Tinulungan nak ti gayam ni papa ang makastrek dito'y. Kat gapot ang napintas ti record ti amak, nalakalaang ang nakastrekak. Manipod imayak dito'y, adamot ten sumagmamano adaras ang nakaawidak. Kadagito'y laeng asa anak kaawid, gapo iti pandemya. Simaya at meten ti kasasaad ni papa, banag apakaragsakak unay. Kat da kami ka ni Margie, napagsaritaan mi meten ti panagsimpami, nulakit di ta sumaya aten ti panawan. Makunak anagasa taklat ta, manang. Ta itilaksid ti panaglablabas ko idi, adtuyak lata ang maparparaburan iti bendisyon, manipod iti namarswa. Daytoy ti pakasaritaak, manang. Toy pagayam mo, Oliver. Pagayam nga Oliver, agyamanak iti panangibinglay mo iti pakasaritaam. Husto ka, talaga apakaadawan iti adal ti pakasaritaam. Anya pa iti makunak pagayam ko, kat nakalanad mo't aminan iti surat mo, dagiti rumbeng nga ibinglay mo kadagiti dumdumngeg. Kang runaan na, sikan amis mo tinagkuna, nga uray pa'y kasano ti kinamanaglablabas ti tao, no dumteng ti kanito ti pan nakaamiris, makaamiris latta, kat no saan amapunas ti pamati kan panagtalek na iti namarswa, maparaburan latta ken mabendisyonan iti agnanayon. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Naglabas asa